Борис Николаевич, бэйэҥ кимтэн кииннээххин, хантан хааннааххын кэпсиэҥ да кылгастык. Бэйэм Ньурбахан алаһаттан төрүттээхпин. Ийэм аҕам төрдүнэн буоллаҕына Сататтан тимир уһаарбыт хайаабыт дьонноттон ыйаннаахпын. Ото идэҕинэн ханна үлэлээбиккиний? Идэбинэн бу туоха лесхозка үлэлээбитим. Оны идэ гыммытым бэйэм идэм атын. Ото бу тимир уһаарытынан хаһааҥҥыттан дьарыгырдыгыт? Бу тимир уһаарытыгар буолан 19 2 2016 сылга ити Илин-Эҥээртэн, Хаҥаластан, Намтан, Нам Таастааҕыттан ити Герасимов Василий Иванович уонна ити ким Хаҥаластан буллаҕына Александр Чуолсаны уолаттар кэлбиттэрэ. Уонна Никита Николаевич маннаа уол ол кинилэр буоллаҕына уһаарынан дьарыктаммыттар. Онно буоллаҕына били туох географиятын кэҥэтээри уонна били бу төрүт сир диэн именно анаан ол киммити Альян Васильевич ыҥыттаан туохха бастакы ити музей таһыгар улахан хаҥаласка буолбута. Ол 16 сыллаах кытыныча. Онтон ыла бу тиһигин быспакка ыһыахтарынан иһин сылдьан уһанабыт диэн. Ханна оҥоһуктары оҥороҕутуй? Оттон ити бадаайы диэн холоро ити куйах буолатара. Быһах оҥороллор. Уонна ити болгуоттан ыланнар эмиэ оннук туохха основунан быһах уонна туох оҥороллор. Бадаайы, батыйа уонна кылыс игин диэннэр. Туосынан тимири хайа бары илии буоллулар. Былыр буоллаҕына били иһити дьиэ дьиэ иһигэр баар иһити кытта тимиринэн эмиэ оҥороллор курдук эбит да? Оннук холой мин төрүттэрим били оҥорон аспыттара баар. Музейдарга ген. Онно буоллаҕына тиэх Алдантан маннык хаамай наадалаахтар эти пластина ылаллар алтан. Ону дьэ ыланнар билимин эйдэһэн ону тап туохтаан тардан диэн аатыллар. Туох ди олгуйдар, чаанньыктар буолаллар. Аха. Онтон бу тугу тааһы буоллаҕына хататтан ылар буоллаххыт дии? Туохха тааһы буоллаҕына ити Бүлүү өрүс уҥа кытылыттан хатарытын кэтэҕиттэн ылаллар. Уонна Лимаахайа диэн баар, улахан хата хайатын ол тэллэҕиттэн ылаллар. Ону били эбэҕиттэн тутулуктаах уулаах дьыл, уута суох дьыл диэн баар, уута түстэҕинэ ылыллар. Ол ылан баран күһүн Бастакы киһи турбута, улаатан муус турбута. Онно били хааччаҕа сырдаан онно таһан эһэллэр эбит. Оҕуһунаан, атынаан. Аха. Ото бу төрүттэриҥ буоллаҕына уустар буоллаҕа дии. Аха, ону эн хадара бу бэйэҥ тардыһаҥҥын барбытыҥ да бу тимир уһаарытыгар. 16 сыллаах уолаттар кэлбиттэр уонна биирдэ киһи төрүөҕэ киһи чэтэ диэн мин онно ийэм баар буолла. Ол туохтаан ийэбиттэн үбэлэн маннык туохта үбэлэһэн уонна кытыннарбыттар онтон уже кытта Онна сиэр туом эҥин диэн дэлби тутуһуллар буолла. Тутуһуллан баа Ону бу уус киһи бээтэ эрэ билэр буолла дии. Онтон төһө билэрбитинэн холоон истиһэбит, уон холоон истэбит. Ийэм кэпсээччи ол. Кэм туох оҕус. Ол иһин билэр оҕус. Наһаа тетраальна да булбата бэйэ тугуттан аатыттан иһин көрдөһөн бо. Хахалар булла. Онто хатаммат. Уон ханыахха даҕаны туох буолла. Ханан ити тимир уһаарыта улахан дьыала. Табыллыа дуу, табыллымыа дуу. Аха. Онно те күүстээх бу быччыҥ үлэтэ буоллаа дии уонна аха өй санаа уонна быччыҥ үлэтэ буоллаа дии. Ону Аха, аха. Ото бу кадыры эйең уһаарах дьаҥын төрүттэргин эҥин ханыыгын да. Аха, киилэр мен манныгы мыттара буолуо эҥин диэҥин. Биһи төрүттэрбит хатаабыттарын хатыахпыт ханнык көлүө манна халҕанаммайда ханнык көлүөнэ чугаһатыахтара манан араакиннары бутан ыарахан буолуо. Отой умнуллаан хаалбыт. Ити уолаттар ити Данила Пашкалаах ити Ньургустааннааҕын ити Герасимовтааҕын олорон дьэ дьон тугуттан үһүйээниттэн ылан ону били туохтаанна Оптимальный варианын булан отуттуу киилэнэн туохтуу Уонна били шага диэн төһө буола-буола кутуллара, төһө туох көмө туттуллара. Аны этэргэлы бэлэми туохтубут бу ити тэҥээхтиммат күөччэти бэһэнээ муманы тутумахтаах бу хасты мүнүүтэ буола-буола хастыы тугу хайаабыппытын били улудааны киирэннэ мантыйбытын тутустахпына биирдэ били холору бүгүн эттилэр да туохха аҕыска таһаарыахтааххыт диэн мин онну тутуһан биһи онну тутуһан турабыт Ээ, аха, ол иһин Ото холору манна били аҕыска диэтэхтэринэ аны биһигини күтүөхтэрин наада. Ол иһин били дьону күттэрбэ курдук манныгы өссөтөнөс. Барыта ааҕыы хуоттааһын оруобуна тугунан бе нучилыйтаха стандарт диэн курдук буоллаа дии. Бу стандарт ньуус. Чэ, аха, махтал, аха. Кыайыыны баҕарабын диэххэ итиһиини. Махтал.